Wemama, sawubona. Bengifisa ukuthi nje langelihle lavela mhlazane uNyezi ukhothamela ukusa. Ngelosi yami yokuqala yasemhlabeni. Nginethemba-ke lokuthi mhlazane uletha kulo mhlaba uMdali waziphi ithuba lokuzama konke okusemandleni ukuzivezela ubuhle bezulu. Uyingelosi yokuqala eyalethwa yazophila ngokwenyama. Ngibonga uthando-ke, inhlonipho, ukuthobeka, ukuhlonipha imizwa yami ngongayiholeli ophathi. Uyinakelela mihla namalanga siwazivuka emgedeni ezingweni ezingonyama yemigede yakwanhliziyo. Awuzange walahla ithemba ngathi. Kuthi nalapho siphambana ngokwemibono, asikaze sakukhohlwa okwadalwa kwahlonishwa ngamaZulu ukuba kungokubaluleke ukwedlula konke. Ekhona amankentshane ezingela okwasemhlabeni ayehluleka ngoba phela wena ungowasezulwini. Waletha ukuzongiholela kumadlelo aluhlaza ngoba kakade inhliziyo ejabule iyohlezi iyithola intuba yakwampumelelo. Ngingenakho okuningi kobuhle bomcebo bomhlaba, webuka ubuhle bomcebo benhliziyo, wangemanga, wayifukamela ngethemba lokwechamisela amachwane ayokhula ebiza izindodla zemali ngelinye ilanga. Inhliziyo nothando kohlezi kungumcebo okwedlula konke owasemhlabeni. Ngifukamele mama, ngiyofukamela nami. Ungemanga ungiholele kwanhliziyo iyigugu, amaZulu ayosibonga ngokusifanele. Khumbula phela njengenyanga ezinkanyezini wehlukile, okwezinkanyezi intathakusa uyindonsakusa lena esihola phambili. Okwembali yomfula ngowekhethelo, lapho ngicabanga ngenjabulo ngicabanga wena. AmaZulu kuwangikhanyisele, ilanga kuwe langikhanyisela, abadala njengesibonakaliso bangibonisa wena. Leza zindlu zakithi esezimaqongololwana ziyogqanyiswa nguwe, emzini emizwa yothando kubusa wena, kwanhliziyo ngiyise ngahamba ngafica wena, uyilanga elakhanya enhliziyweni yami. Mahlonipha umhlaba, sivume izingelo zothando zisiholele ekhayeni elifudumele. Ngiyathobeka, ngiyathokoza, bangena ngeke.